Tabukni cherairok dophani thinang hwnwi hwnjago, phiyaba o dophani thinangrokni bisingono kaisa kuisu jagao thamchi phunuklaio, bolailaio, dol khalaio, kwbangma samung sitra tanglaio, phekjaknai manwi chalaio, abo hairok bai bo sapuljak chini hoda dophao. Abo haino kaisa patimung khoroksa bukhukno bolaikha dol dol miliwi, twmano bo chaya nugwi. Twma chaya khaijakha abo to saimanya kho swrai swrai, phiyaba bojaknani nangkha Purnima Debbarma mungwi Bisramganj o. Bojago abo bo huijakya, pura Bisramganj ni thwng nokhlao tikhlaiwi no bojakha Purnima Debbarma. Bonairok hwnkhe Liza Debbarma bai Puja Debbarma ni twi dolmung bai logio koktwma manma jora twi sat jona bonairok tongo, Onamika, Ista, Payel abo hai. Purnima tamungwi bojakha, a koktwma tabuksa jotwi swrai swrai wngya kho phano bojaknani nangkha kadolowi, sasigwi, riphrigwi, tai bahar baharwi bo bojakmani mangpili kasai phaikha kaisa Facebook o Brian hwnwi Facebook page o a mangpili nuklaikha jotono. A patimungno twi Purnima Debbarmani buma songbo Bisramganj nino tai bonairok hwnkhe Koiramurani bwrwi hwnwi koktwmao saimankha. Tabuk bojaknai Purnima Debbarmani buma buphasong belai khe kha nangjak, Bisramganj thanao thangwi o bonairokno majra rwnani tai bwskang salo obo hai samung sitra khayatwi keboni bwsa bojakyatwi khainani bagwi borokni justice sanmung Bisramganj thanao. O thanao thangmani ukologo teibo pher tongo. Purnima Debbarma omswkhe bojakha. Puila Bisramganj Health Center o thangkha, aro narwkjakliya, refer khai rohorjakha Hapania o. Hapania o sudu narwkjakliya, rohorjakha GB o. Obo hai tong halogo kok bo swngkha buma buphasong Purnima no tamungwi bojaknani nangkha, tamungwi bolaina nangkha. Purnima sakha borok bes alada, borok tuition porina thangmani Pradip Dotto ni aro Pradip master duita khai bodol bago, aroni bisingo Purnima dolsa, tabuk yang Puja songni dolsa. Tamungwi Purnima simi bojakna nangkha. Abono tabuk swngmung kotor, phiyaba tamungwi bo bolaikha, tamungwi bumani jora yak sogwikha. Abo belai khe uanama singsa. Pherno kotorno tonwi bwskango tabuk dada sijak koktwma naipaigradi. Ulo twrwk twrwk bojakmani pher bo phaiyano hwnwi koktwma, phiyaba obo hai wngmarok hoda dophani bagwi thinang hwnwi je asai tongnairok borokni imang bura kungno, borokni uansukmao khata pengno, obo hai hoda dophani thinang hwnjaknairok omo hai wngwi tonglai khe bahai khe chalainai. Aboni omo hai samung sitrarokno mwthaknani, abo hai tumungno kok banglai khe guardian bai eba teacher rok bai salaino solution khlainani, personal matter wngwi tongkha hwnkhe okra chakra rokno twi eba koklam salaima bisingtwi paigra kheno hoda dopha deshni bagwi kaham wngnai hwnwi koktwma salai tongbaikha nukjak sijak lukurok. O hor jorao norok thana ma phai tamo kisa sodai sadi do. Ang tini bai jongwi ma phaikha, bai hindi miya ani cherai mane tuition o phaikha miya. 11 ta o bo nokni phaikha. Hwnkha hwnkhe phaikha hwnkha gothona hwnkhe 11:30, 12 ni bisingo no wngwi thaka. Hwnkha hwnkhe bujakha ta bo. Bono kaisa borok eko Liza hinjaknai, Liza Debbarma. Bo bono ringwi tukha mane? Ringwi tukha ta, ringwi tukha hwnkha hwnkhe tamjani hinwi nai thapra thap thap rwi paikha bo. Hwnkha hwnkhe thapra rwmani pore hwnkhe bono eko wngjakya wngwi nai romwi twlangwi gallery phaising twlang thaka bo. Puja bai olo khe tei bulaikha hwnkha hwnkhe eboni pore tei sabo sabo bono chwrairok koi ekjona bo je hus tongphuru bo saka aboni pore hwnkhe bo emon je rwjakha, emon je rwjakha bo, bo lengwi thangkha. Ebor khe bo kunu phano se saimaliya, ekdum serious condition kwlai thangkha. Hwnkha hwnkhe sabo twlang twlangya chwng abo to miya to saisi maliya, hus kwrwi sini bo sago. Erpore hwnkhe no chwng chwngno bo je hai wngkha hwnkhe bui se chwngno sao. Eko, nini bwsa hai hai Purnima Debbarma hai hai wngwi tongkha, hwnkhe bokhorok torwi thaka atomsa tamjani wngkha, hwnkha hwnkhe ang bo waisa lengtwi lengtwi wngwi thaka. Kirimani atomsa hai khe khnakha hwnkhe nwng khe bahai ma tongno ba, hwnkha hwnkhe ani bwsano ang hai khe khnakha hwnkhe ang bo kirima habwi thaka. Hwnkha hwnkhe is thangra di hwnkhe bini babuno ang swkang ri rohorkha. Hwnkhe ang bo bwrwi bwsa kaisa ri rok kanani hwnkhe ang bo somoi nango le. Hwnkha hwnkhe bini babuno rohorkha hwnkhe bini babu eko phaikha. Phaikha hwnkhe bini babu bo ano phai nukha hwnkhe bwsano uanajakha. Kirima hapjagwi bo hwno ano nwng phaiya dati phaidi, dati phaidi, GB refer khaijak hinwi sao. Hwnkha hwnkhe hospital o twlangkha, Hwnkha hwnkhe chini oroni ang jokhon thangwi sogwi kha hwnkhe chini oroni o thana iko Bisramganj PS ni iko sir songno bo ang nugwi kha. O sir no chini iko twlango hospital o hai hwnwi sir iko miya ta ang aswk khus todonto nai maliya. Hwnkha hwnkhe khus bo kwrwi ba sago bwsano hai khe nugwi. Hwnkha hwnkhe jokhon te refer khlai kha, hwnkha hwnkhe iko thangkha chwng refer. Emne gotona bo jaga wngkha bo? Gotna hwnkha hwnkhe phungo, morning o tabuk tamo hwnai 11ta o borokni Pradip master, Pradip Dotto phu. Hwnkha hwnkhe bini tuition tongo. Hwnkha hwnkhe tuition o phai phuru. Hwnkhe bo tuition si ma habliya phu. Tuition hamna nai phuru bono gate ni si borok hai khe. Gotona wngmani thai boro thai gotona wngmani? Bisramganj. Bo bujakmani bo jaga bujak? Iko gate ni hoite no bujak hini o tuition gate, epore gallery o twlang kha ta. Bisramganj school mato? Hwnkhe school mato twlangwi nai emon je bono aswk khe bulai kha, bulai kha. Bo je hus tongsa sa hwnkhe bo sini bai o chwrai rok ni koyek jona bumung saka. Hwnkha hwnkhe tai hwnkhe bono bui de tamo khlai kha, tamo ba khlai kha, kunu sai si maliya. Je bono bunai borok koijon wngna? Sat jona borok. Sat jona borok, abo to bumung to saka ani bwsa, bo sini bai si tongo hwnkhe borok o school o bo pori tongo. Main wngkha, mane Liza bai Puja, borok ringwi tukha, Liza bai Puja bo je somoi tuition o phaikha. Just 11ta ni somoi o bo nokni nokhorkha, 11:30ta o bo Pradip Dotto ni tuition gate bwskango bo thangkha. Thangmani pore bono o gate bwskango thangwi no Liza puila akramon khlaikha, thapra sotna rwkha, rwui boni collar o romwi twi phaikha. Tubui phai ordek ni simi hinkhe Puja bai Liza milogwi bono ground mato twi phaikha, Bisramganj ground mato. Tumani pore borokni loge teibo pachjon soho, total satjon, ha, Anamika, Istha, hingkhe Payel, borok soho milogwi satjon milogwi bono bukha. Je bono buphuru je video khlaikha, o video ni footage bo tongo. Chini aro video footage bo tongo. Video footage bo tongo, hinkhe chwng naikhe jara jara bunai, norok borokni sobi phano nai mano, chwng tini thana o phaimani karon wngkha, tini chini ani kwkwi bujakkha. Agami dino je tai khoroksa tuition o phai bujak glak, ba tai khoroksa je susto khle kaisani bwsano je private o ho hwnkhe bo je susto khle boni bwsani bagwi bai khe asa khlainai hino. School o jodi private o jodi tabukni je chwrai khonai rok jodi omo hai poristiti ongwi tongkhle bomo pho jodi sason khlaiya khle tini ani nini keboni bwsano surukha tonglak. Jemne bukha jemne behush wngkha bo Bisramganj emergency ni hoite GB porjonto thangkha bo. Tini bo thwi phano mankhamu. Bo jodi thwi thangkhle o borokno chwng si sini kamo. Sini man to pore ni kok, borok borok swlamwi de rwma khamu. On bagwi chwng tini thana o phaikha susto todonto ni bagwi. Jara jara bono akramon khlaikha, jara jara bono haikle romwi twi dolboddo babe kaisa kisur gang haikle bono bukha bwrwi rok. Aswk bwrwi rok ni aswk sahos, mane Bisramganj ni i mato, i school ni, o tuition porinai Pradip Dotto ni oro jara phainai maximum borok sai mano. Ba Korea Mura ni o bwrwi bwsa rok tini i Bisramganj ni mane hati bazar kanani je school ground tongnai, oro borok khoroksa nirdos Purnima Debbarma, buphang bo wngkha Gobindo Debbarma, ani mwnai kwlaio, bono je tini haikle satok petok khle bukha, bo je tini aswk jwngjalo kwlaikha, omoni chwng susto todonto naio, omoni bichar naio, omoni bagwino chwng tini thana o phaikha, chini oro pura medical report soho chwng thana no rwkha, omoni pore bono je bukha, borok je video footage, omo bo tongo, borok je photo chwng bono identify khlaikha, omo bo tongo, norok naikhe norokni through twi chwng kaisa mane nakarmung chwng sano, chini PS ni thane bo, Bisramganj PS ni thane, plus chini i somajo jara tongnai, i Bisramganj school ni je master rok hoite je Bisramganj somaj ni jara jara tongnai manyo gunyo bekti rok, borok thane chwng joto mane nakar sano, jate ani kwkwi ni je gothona ba wngkha, omoni jate susto todonto wngthoi, chwng omono dabi khlaio tini ni i sanjao. Tamo khaka je borok tam kok twi borok kok banglai ma khlai. Chwng jeswk saimamani mote Purnima osusto wngwi GB o thangmani pore tini chwng bono oro jobanbondi nakha. Emon kunu kok Liza song bai kwrwi tongmani, ek loge tuition porio, borok ni oro duita group hai tongmani pho. Duita group ni bisingwi borok bwrwi rok chwla rok mane bahai khe part part khe group khlaijak, o master omo chwng saimaya. Korea Mura bwkhakni kaisa group, tengkle tai kaisa group. Karon oro jara private porinai Pradip Dotto ni oro borok duita group hai khe bakjagwi tongkha. Oro Purnima Debbarma ni kunu dai kwrwi, Purnima Debbarma oro kunu collection kwrwi. Kintu borok Purnima Debbarma no dosarop khlaiwi bono tuition gate ni hoite romwi twi je doloboddo babe waisa bukha bono. Bono je romwi talang phuru, aro ki aro master kwrwi ya, pori? Oro master kwrwi, bo gate bising se hammaliya, tuition porinani hamnani naiphuru o gothona. O gothona no khwnawi no thanani loge loge staff rok thangwi, constable rok thangwi bono Bisramganj ground hoite twi Bisramganj je emergency center oro twlangkha hospital o, emergency ni hoite bono oro narwkliya, refer khlai rihokha pore Hapania, Hapania ni hoite bono tei accordingly bono refer khlaikha GB o. GB ni hoite chwng tini FIR khainani bagwi miya pho jehetu khlai maliya, susto todonto ni bagwi chwng tini bono nogo twi boni jobanbondi soho. Thana babu tam saka nokno? Thana babu saka je borok nainai, hwnkhe chwngbo ain ni thane chini je Bisramganj PS ni thane aswkno asa khlaio. I gothona jate susto todonto wngthoi, prottek jonni bwsa bwtwi rok jate bobishoto tai omo hai khe dukho kosto ta manthwi, prottek jonni buma bupha jate chwrai khonaino porinani bagwi rohor khlai jate susto feel khlaitwi. Chwng jemo hai miyahoro bugitwi hopung sapung bwsa bwtwino thwinani chanani kirijagwi je boni je obostano nugwi kaisa ang bai hisabe boni ama babu hisabe jeswk kosto mankha omo hai kosto tai borok manya twi. O chwrairokni susto todonto chwng naio. Nwng bujaknaini emne tam kwlai? Ang bujaknaini boni dara kwlaio. Je bujaknaini mung tamo? Purnima Debbarma, buphani bung Gobindo Debbarma, bumani bung Kajoli Debbarma, ang wngkha Dharmendra Tripura. Bo class o pori tongmani? Bo class 11 o pori, boni 17 bosor si umor, aswk bo sok si.